resolushonnan ku kualker persona lo tini riba su lista pa logra ta pa mantené un finansas personal saludabel, duradero i bou di kontrol. Un di e mihó maneranan pa mantené un finansas personal bou di kontrol ta dor di fiha bo propio kuadro finansiero. I esaki bo ta fih'é dor di definí un presupuesto. Hopi biaha bo ta tende si, Ami si ta presupuestá, esun no ta presupuestá. Awor si abo no a hasié ainda, kisas e ta un idea pa abo por logra mantené bo gastunan bo kontrol tur luna. Un presupuesto ta un kalkulashon antisipá di entrada i gastunan pa un sierto periodo di tempu. Es desir, e por ta pa un luna, pa un kuartal, un semester. Den kaso di un individuo, mayoria di nos ta kobra pa luna. Dus e lo ta handig pa tin un presupuesto mensual. O bo ta puntra bo mes, pakiko definí òf mantené un presupuesto? Un presupuesto tin diferente bentahanan i lo mi kier menshoná algun di nan. Dor di presupuestá, bo por pone un fin na malgastá plaka. Kier men, bo ta pone un límite, un sierto grens na te kon hopi bo por gasta. Dor di presupuestá, bo por logra sierto metanan. Nos lo bai yega einanan. Dor di presupuestá, algu hopi importante, bo por logra spar. I dor di logra spar, bo por yega na bo metanan. Un di kuatro bentaha di presupuestá ta ku bo por krea oportunidat pa gasta bo plaka na un mihor forma i tin kontrol di esaki. Un di sinku bentaha ta ku bo ta krea fleksibilidat. Esei tambe nos lo bai elaborá tambe riba kon bo ta hasi un presupuesto. E forma ku kon abo ta disidí pa hasiel Ta unu hopi personal. Tin persona kisas no ker hasi uso di un computer, un Excel of un spreadsheet special pa bo crea un budget, dus un presupuesto. Otro personanan ta mas old school y nan ta prefera di tin un kladblok, un noteblok, anto nan ta nota esaki. Cualkier forma cu bo dicidi pa usa e ta bon, basta cu bo tuma e stap si pa cuminsa presupuesta. O kon bo ta hasi, kon bo ta krea un presupuesto. Nos ta bay hasi esaki den stapnan. Stap uno, bo ta kuminsá na nota bo entradanan. O kisas bo tin entrada di indiensbetrekking so, esaki ta entrada di empleo, esta bo salario. Pero tin biaha bo ta hasi otro kosnan tambe ku bo ta haya bijverdiensten. O tur esaki, tur lokual ku ta kai bo di kategoria di entrada, bo ta nota esakinan den un kolòm, den un rei. Stap dos, E siguiente komponente di un presupuesto ta bo gastunan. Bo ta krea un kolumna, un rei di bo gastunan. Bo ta sòrg pa bo mantené bo presupuesto di luna i nota esakinan. Stap tres, Mi kier abo komo individuo hasi un distinshon entre e tipo di gastunan ku tin. Tin gastunan fiho i tin gastunan variabel. E palabranan mes ta papia pa nan mes. Un gastu fiho bo sa ku si ta shen florin e ta pa luna, anto asina e ta vast e ta keda, bo ta keda laga esei asina. Pero tin otro gastunan variabel. Por ehèmpel, un gastu di gasolin. Kisas den un luna bo a kore doshen florin na gasolin, kisas den otro luna bo a kore treshen florin na gasolin. Dus ta bon pa bo hasi un distinshon entre e tipo di gastunan ei. E siguiente stap ta pa bo kalkulá bo balansa mensual. Kiko esaki ta? Esaki ta djis un rekensommetje chikito ku ta bo entradanan minus bo gastunan, bo ta haña bo saldo. Pakiko esaki ta importante? Pasobra si dado kaso bo wak ku bo a yega sero òf kisas por pasa mes ku bo por bai bou di sero, esta den negativo, bo sa ku algu no ta bayendo bon den bo maneho di bo presupuesto. I esaki por tin konsekuensianan tambe pa término largu. Entonces e ta importante pa bo tene kuenta ku e stap aki. E siguiente stap ta bo por ahustá bo gastunan variabel. Mi a duna komo ehèmpel awor e gasolin. Kon bo ta bai ahustá esei? Tin biaha bo por overweeg, konsiderá si bai un sierto kaminda ta. nesesario si òf no. Di e forma ei bo por ahustá i asina ei logra spar. Menshonando gasolin komo tema, stap 6 ta spar pa gastunan variabel. O tin biaha bo tin gastunan fiho, dor ku e gastunan variabel di 100 ta bula pa te 200, te 300, bo mester tene kuenta ku bo mester tin un reserva. Stap 7. Fiha metanan finansiero. Esaki sigur ta un di e puntonan mas importante ku por tin, pasobra sigur bo tin diferente ophetivo pa logra. Kisas bo lo kier kumpra un telefon nobo, kisas un laptop, kisas un vakansi. Anto, dor di fiha metanan finansiero, bo ta bai ta kreando un kuadro finansiero ku bo mes por midi kon hopi bo a haya na plaka, kon hopi bo ta gastando, pero kon hopi bo por ahustá tambe na bo gastunan pa bo yega na e outcome ku bo ta deseá.